Igama lami ndinguDeborah Silala, ngihlala eZanspruit kwaMbhele. Iclaim yami yona zange yathatha xesha ngoba lo malanganyana ke kusalungiswa izinto, so ke ayilumkane yanginceda kakhulu ke nemali ke kamagogo ke. Ayikhona angina complain ngoba babengiphethe kakuhle nase officeini bang-attenda as the way. Ngekho ngxaki nje. Uba ibingekho baba bokuphandle shothi bengizade ngilinde lokulekiza abantu until azangcwatywe nobhuti wakhe nosisi wakhe ke. So ilumkane yasinceda kakhulu. Umama wazibhatalela, wazingcwaba nangayo, kwathengwa everything, kwayenza umsebenzi wakhe. Ngoba wayengenayo isociety aphandle kwelumkane. Ngibonile bhuti uba iyasebenza and akho bushikashika since ingcwabele umamami kwangabikho ngxaki. Ayizange ibingisokolisa. Samngcwaba nje kakuhle.